Praise the Lord. Aji bi sob manu bhal thakibo koina moi bisas ase, family members khan aro Isor laga bacha khan. Aji bi Isor kotha olop loi kena ahi ase. Etu karne sob manu pra asis pabo koi kena moi biswas ase. Moi aji Isor kotha olop nukua agete, hokti nai, tai nathakile ami khan eku kuribo naparibo. Etu karne hokti mangi bole mon ase. Aro apuni khan sa manu khan bi suku bon kuribole paribo. Ami prarthana khata pra kuri ase. Praise the Lord. Pita Parmeswar Baba, apuni ke dhanyabad ase. Apuni ke prarthana kuri kena aha nishina aji bi homoi bhal, jiwan bhal ami khan ke rakhi dishe. Isor, apuni ke dhanyabad ase. Papi manu ami khan karne muri kena jia utha din aji. Bishi manu aji konoba toh funeral service loi kena kandi ase, konoba toh hospital te dukh pai ase. Isor, hallelujah, tai khan kharcha te attend kuribole naparile bi, nijor bisna te thakia time te prarthana pra Isor tai khan ke changai hobole dibi. Aji apuni laga servant, apuni laga kotha ekta duita kotha kuribo. Isor, apuni nathakile ami khan eku kuribo napare. Hunia manu khan kan khuli kena hunibole dibi. Isor, ami laga jiwan bi dedicate kuribi de. Hokti nathaka hokti mangi kena Christ Jisur laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Aji moi Bible laga kotha ekta duita kobole mon jai ase. Bible thakia manu khan, apuni nijor laga jaga te Isor laga kotha sabole paribo. Hodai laga preaching te koi thaka nishina, apuni moi aji bi church jabo napare kena bishi manu dukh thakibo. Hoile bi mon dukh nokoribo ami khan. Kile Isor hi 1 Corinthians 13 verse 1 te koa nishina, prithibi te sobse dangor toh morom ase. Morom toh suna aro chandi para kinibo napare. Eneka Bible te koise. Apuni kiman bi angel nishina, apuni kiman bi pura likha pukhi kena, apuni kiman bi dhon dolot pukhi kena thakile bi, apuni laga samni, apuni laga satini sati khan logote, ama baba logote, uncle aunty logote respect kura nai, morom kura nai koile, apuni dhon dolot hua tu, aro apuni pura likha hua tu, apuni kisim kisim para tu, khali tina te mara time te sound kinika olai, etu nishina hi hobo koise. Etu nishina aji Krista bacha khan, Isor laga morom, tai apuni moi logote eni free pra morom kuri ase de. Morom tu poisa pra kinibo napare ko etu ase. Etu karne aji kiman jon pra nijor nijor laga jaga pra Isor ke prarthana kuri ase, khali hat nohobo. Mark 11 verse 24 te koise, apuni nijor pra prarthana kura time te ketia biswas kuri kena Isor ke prarthana kuribo, apuni ki lagi ase, moi tomar karne tayari ase koise. Amen. Krista bacha khan, aji din hoile Bible te koise, ami khan logote Bible te yate koi kena ase, Bible ekta sai ase ami. Holy Spirit pra led kuria khan toh Isor laga bacha ase koise. Pobitro Atma pra led kuri kena ja khan toh worship hobi, gana hobi, preaching hobi, prarthana hobi, manu ke ekjon ekjon morom baji laga hobi, Pobitro Atma thaka manu pra toh Isor laga Atma, Isor laga icha te led kuri koise. Tin hoile, Pobitro Atma nathaka bacha toh tai laga bacha nohoi koise, toh kon laga bacha hobo? Apuni moi ekbar bhabi sabo de. Etu apuni sabole mon ase koile, Romans chapter 8 verse 14 te etu clearly pai jai ase. Pobitro Atma pra led kura khan toh Jisu Krista laga bacha ase koise. Aro Jisu Krista laga Atma pra led nokura toh tai laga bacha nohoi koise. Toh etu laga matlab toh bishi dangor ase ami khan. Tai laga Atma pra led kura khan toh, Pobitro Atma nathaka manu khan toh, moi laga bacha nohoi koile toh, aji apuni moi toh tension nohoi niki? Biswasi manu khan, Bible puribo lage de. Apuni laga jiwan, moi laga jiwan te Krista manu ase koile, Bible purile toh sob tate ase. Sob apuni jani jabo. Ami khan sabi ekta kahani. Ekta pastor, ekta manu laga ghor te maiki aro mota bishi rich manu thakishe. Tate tai ke etu ghor tu dedicate kuribole matise, pastor ekta ke. To etu pastor jai kena tai khan etu ama aro baba laga ghor te pratana kura time te, pratana kuri thaka time te, mangso aro bhat te ula laga spoon tu suna laga spoon thakise koise. Etu spoon tu loi kena pastor pra Bible laga major te hali kena Bible tu bon kuri kena rakhi dise. Pratana kuri kena amen kura piche te aro etu maiki aro mota pra koise, etu pastor tu pratana kuribole matisile, ami laga suna laga spoon tu loise. Spoon haraise, chamus tu haraise suna laga. Eneka maiki mota tu bishi mon bia pai kena, kile pratana kura manu ekta pra eneka hoyo koi kena mon dukh kuri kena thakise. Eneka thaki, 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 log nokuri, nokuri kena ek din church bahar te kharcha khotam hoi kena mon te kobole bishi napari kena rakhi thakise. Pastor dikha time te pastor logote, "Pastor, moi apuni logote ekta kotha kobole mon ase ho," koa time te pastor to eman khushi para, "Kobi na, aunty, uncle." "Kali bi ami laga ghor te ekbar pratana kuribole ahibi na," koa time te, tai jun to asol te etu pastor logote olop insult type te koise niki? Olop mon bia laga type te, tai laga mon janibole karne koise niki? Acha, koi kena time tu tai jun fix korise. Morning te ja time te same aro kha lua eneka ready korise. Ready kuri kena thaka time te, etu time te etu aunty aro uncle pra koise, "Pastor, last year, jua sal moi apuni logote aji kinika prepare korise, enika prepare kuri kena mata time te, amen, pratana kuri kena amen kurisile, ami khan laga suna laga spoon tu harai jaise." Enika koa time te, pastor tu hasi kena uncle aro aunty logote koise, "Uncle, aunty, apnar laga Bible tu anibi to. Apnar laga Bible tu anibi." Enika koa time te Bible ani kena, khuli kena sabi koisile. Khuli kena sa time te, Bible laga piche te, Bible laga major te etu suna laga spoon tu hali kena paise. Krista bacha khan, etu laga matlab bishi dangor ase de. Aji apuni moi, moi etu sob jaga te koi thake. Shanti, kali shanti ase koi. Khali apuni Bible tu kuntu jaga te rakhi ase, rakhi dibo. Bon kuri kena. Ketia church timing hobo, moi la philai kena, loi kena church te jai. Isor kotha ekta bi khuli kena nasai. Aro ahi kena kuntu jaga te thakise, tate philai di. Aro ketia shanti hobo, etu time te aro moila hi philai kena, khali sapha kuri kena, aro ghor ja jai. Etu karne apnar laga jiwan, moi laga jiwan, pabitra atma napai. Krista bacha khan, apuni laga jiwan, moi laga jiwan te to Isor to 1 minute second na chare to. Isor to apuni kiman jaga te, kiman apuni andhera jaga te thakile bi, ami laga jawan chukri khan to ketia ahibo na koi kena, Isor to dorja khuli kena thake. Hoile bi Isor pra dorja khuli kena thaka laga jaga te apuni aro moi tai laga jabole karne bhoi khai. Apuni pap kam kuri kena, moi to papi maiki ase, moi to papi mota ase koi kena, apuni nijor pra nijor, nijor, nijor busy hoi jai. Hoile bi Isor to etu koa nai. Kiman apuni bia rasta te thakile bi, ami laga jawan chukri khan to din te ahibo na, san phali ahibo na, na fujor te ahibo. Isor to any time dorja khuli kena rakhi thake. Aji konoba to bisna te khumai kena uthibo na pari kena, khabole na pari kena, konoba to duita thing hat stroke hoi kena, kotha no ulai kena, muk tera hoi kena, suku na thaka manu bishi ase. Suku duita na thaka manu khan bi Isor kam kuri ase de. Thing hat tukura hoi kena bi Isor laga kotha koi kena berai ase de. Krista bacha khan, aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan te Jisu Krista laga morom, Jisur laga shanti, tai thing hat dia time te, apuni laga jiwan, moi laga jiwan bhal thaka time te, Isor kam kuria nai koile, apuni moi aro ketia kuribo? Apunar laga jiwan te jodi kiba dukh ahibo, apunar laga jiwan te suku ekta bia hoa piche te, apunar laga jiwan te thing ekta bia hoa piche te, Isor kam kura to apuni moi dunia laga gyan te giri jai. Hoile bi Isor he koise, moi laga bacha khan, moi hi sas dia, Moi hi khon dia bacha khan, Jisur laga samne te ahibi koise. Sabi, aji alag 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 jaga te online pra video alag alag, social media alag alag pra di thakibo pare. Hole bi Jisur logote kon pra bharosa kuri kena etu online laga Isor kotha khan sai, apuni tate kharcha te ase bhabna kuribi. 1 Corinthians 3 verse 16, 17 te koise, apuni laga mon toh hi Isor laga temple ase. Apuni laga mon toh hi sapha nai koile, Pavitra Atma tate sapha nathaka mon te keneka bohibo? Jodi apuni laga satini sati khan papa ama logote mon chukam kuri di kena, apuni laga papa aro ama duijon logote bohi kena apuni prarthana kuribole naparibo. Kile? Apuni papa ama laga Pavitra Atma jaga toh apuni laga kotha bia pra kuri dise. Tate aro papa aro ama pra apuni bia bia kotha koi kena kharcha te jaile bi, ami laga bacha pra, ami laga maiki mota pra, ami laga lora swali pra, ami ke bia kotha koa toh ki nimite ase? Din bhor, rat bhor etu bhabi thake. Jisu Khrista laga atma bohibole laga temple, mon toh letera kuri di hoise na, Pavitra Atma ketia bi tate nahibo. Etu karne aji ekjon pra ekjon ke morom kuribi. Khrista believers khan, ekjon pra ekjon ke modot kuribi. Prithibi te sobse dangor morom opor te eko nai. Morom pra apnar laga jiwan extension hoi. Morom kurile hi apnar laga jiwan te kali modot pabo. Morom kurise koile hi Isor atma tate ase. Khrista bacha khan, aji ami khan bhal hunibo lage. Sabi, alag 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 khobor. Situation toh etia toh bhal din ahibo koi kena nabhabibi, Naga manu khan. Alag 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 alag, kali hi bia, porsong hi bia, aro aha sali bia, etu sali bia. Ketia bi situation bhal nahibo de. Etu karne apuni kon jaga te thakile bi, Jisur laga Pavitra Atma apuni laga jiwan te ase koile toh, dukh taklif ahile bi, nana kisam ahile bi, sob apuni moi bachai dibo. Jisu Khrista pra apuni moi logote din rati tai nukhumai. Jisu toh gussa nohoa Isor ase. Mon lamba Isor ase. Aro tai morom kura Isor ase. Apuni tai logote bia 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 hinsai kurile bi, tai toh apuni logote, moi laga bacha toh aji moi ke hinsai kuri ase, tai gussa nohoi. Hole bi, oh, Khrista believers khan, aji apuni laga jiwan te Jisu gussa hoise koile na, tai apuni laga jiwan te dukh kuri dibo. Apuni laga jiwan te paralyze kuri dibo, stroke kuri dibo, alag alag bimar ahi dibo. Aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan, Isor laga shokti, Isor pra banai dia laga saas toh khotom nohoa tak toh hodai din Isor logote worship kuribi. Isor logote shanti kuribi. Tai laga Pavitra Atma pra lead nokura khan toh tai laga bacha nohoi koise. Aro hosa bi Khrista manu khan, tai laga Pavitra Atma toh apuna laga jiwan te thakise koile, dukh ahile bi, bimar ahile bi, nana kisam ahile bi, hodai din khushi thake. Aji ami khan norok laga bacha bi kun toh ase? Sorgo te jabole laga bacha bi kun toh ase? Kon bi kobo naparibo. Aji ami khan Jisu Khrista ke dikhia manu kon bi nai. Jisu toh ami khan ekta Jesus toh enika thakibo koi kena likhi kena, diagram banai kena, tai laga photo likhi kena, Khrista bacha khan ami khan worship kuri ase. Jisu toh jinda ase koi kena ami khan biswas kuri ase. Jisu toh kali aibo na porsong aibo, kono bi kobo napare. Hole bi anytime apnar laga jiwan te tayari thakibo lage. Apuni church jai kena Isor kotha nohunile bi, ajikali laga dunia sob jaga te Isor kotha koa khan ase. Kon pra Isor kotha koa hune, apuni atma te mon khuli kena hunibi. Apuni karne church tate ase. Apuni karne temple tate ase. Jisu toh ekjon thaka jaga te, duijon thaka jaga te, hodai din moi apuni khan logote ase koise. Aro moi laga naam te jabi, moi apuni logote, moi laga atma pra apuni ke lead kuribo koise. Etu karne kiman jon etu video sai ase, sob laga opor te Isor he blessing kuri dibo. Aru loi kena, huni kena, nifilai kena, huni kena, loi kena, follow kuri kena chaile to sob laga jiwan te assist kuribo. Moi last time laga ekta preaching te bi koise ami khan. Isor kam kura manu khan ekla nohoi etu dunia te. Church sob te offering, ten tithes khali hoi ase niki? Khali hoi ase niki? Etia bi Isor logote offering nidi kena nakhabo de, biswasi manu khan. Etu hodai din moi last video te bi koi kena thaka nisina, apuni offering dia to pastor, evangelist khan logote dia nohoi, reverend, doctor khan logote dia nohoi. Apuna mon sapha para Isor ke dise. Sob to, reward to, inam to, apuni iman bhal kam kuri kena thaka to, apunar laga bacha, apuni laga nati khan long life thake, asis pai. Hoile bi Naga manu khan to offering dibole 1000 hi ase, Isor logote offering dile ami khan ki khabo? Itu karne apunar laga jiwan, moi laga jiwan te asis napai. 100 toka thaka, ami khan nakhaile eko nohoi, Isor ke dibo, 100 toka to dibe to. Apuni 100 toka laga piche te dusra manu para apuni ke 1000 ani dibo. Etu para Isor ke bhag kuri kena kha to shanti bi alag ase de, mon aram ekta pai de, tupuni alag ahi de. Apuni laga jiwan family te mota para toka poisa kamai kena ahi ase niki? Ami to baki bishi hoa karne offering dibo napare ho koi kena khai dise na. Kali apunar karne kandibole laga din ahibo. Kandibole laga din ahibo. Aji apuni Isor logote etia khabole nathaki kena, ai, Isor logote ahi asis ase koi kena, khabole nathaki kena Isor logote sob dise na. Kali apuni hasibo de. Kali apuni hasibo. Etu karne hodai moi morom kuri thaka ama baba khan, kokai bhai, aro Nagaland for Christ kiman jon pra alag alag jaga te Isor kotha huni ase. Huni kena nifilai kena, hosa ase koi kena loi kena jabo de koi kena etu janai di ase. Hunia aro koa manu opor te Isor hi asis kuribo. God bless you. Thank you.